Hwnkhe haino hai lamsogo tini ani vlog kwtalo nokno kha khaio nok kaham kwrwng tongmani hwnwi. Tei ani kha hamjakma bai nokno haino hai ang haino hai lamsok phikha. Hwnkhe tini ani kaisa manwi sokpaijak online ni. Hwnkhe abono kisa thangwi naigena kho. Hwnkhe naima pore to manwi sokpai abo kisa nai nainai. Norok nai tongdi soi kwrwi ani logi logi. Ani vlog ni logi logi norok soi kwrwi nai tongdi guys. Hwnkhe to manwi sokpai aro thangwi nai nainai. Hwnkhe ang to online ni Flipkart ni kaisa manwi ngo khaijak online o. Hwnkhe abo to manwi sokpai nai naigena. Hwnkhe ang kaisa manwi order khaima tongo do guys. Abo wngkha norok ani thumbnail nugwi bo saimanai. Norok soi kwrwi nai tongdi. Hwnkhe ang to manwi receive khai. Aro thanglai sinai, norok nai tongdi, soi kwrwi. Do, video no skip khai kwrwi. Norok nugwi mankha na. Flipkart ni manwi sokpaijak ani. Ko. Tamo? Kisa. Kobrok. Oi, tabuk pay khainai tongo. Kobrok se sai tong bwla sa. Chini borok da no? Debbarma da? Bangla sai tong khe ba. Leng suko na hai le yang sa tong ma. Tong de, ang mes. Wngkha da. Hey guys, tabuk nokno nogo thangwi phunuk sanai unboxing khaiwi. Nugwi mankha na. Nogo thangwi se nokno phunuk sanai ba unboxing khaiwi. Hwnkhe norok nai tongdi soi kwrwi ani vlog no. Guys. Wa tungkla suka guys hing ma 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 borok kolom twi lut wngo hai si dibor khiring khiring noko. Hai to marung si dasuk. Pura tungkla tungkla. Abo nogo thangwi se unboxing khaisinai ko bo. Unboxing khainai nogo thangwi khuluk sinai ta. Gai nogo thangwi naisinai tamo ang tamo order mani abo nokno phunuk sibano. Tungkla mani mar. Satung tungma yang mar. Belai satung tungjak. Uff, wah, tungkla mani mar wngkha hai si. Humayo. Hwnkhe. Hai, hai lamsoka, bai song. Koloma mar wngkha gonji ganja sibai suka. Hwnkhe to manwi sokpai khe kisa nai nai gana kho. Hwnkhe abono tak khulugwi phunuknai hwnkhe norok nai tongdi, soi kwrwi. Hwnkhe tak nokno khulugwi phunuknai. Hwnkhe tungkla mar wngkha nokha bo gurumjak. Tei watwi bo phaiya nwng kha khaio. Hwnkhe nai tongdi norok soi kwrwi ang bisi kok saliya. Nokno khulumar kisa phunuk sibano. Tei tonkha duk guys. Iko tabuk omo khuluknai guys do. Omo, omo, omo. Omo sikhak paikha. Iko omo sikhagwi paikha do. Omo sikhagwi paikha iko. Ei je ten tene. Iko naidi. Iko. Ei, utar ja, utar ja. Twi di ja. Tana sidi hi, puila si, puaisa chara ni. Iko, khuluk sokya, sikhagwi sidi kha le. Sikhagwi sidi kha, blap blap khaye. Sikhagwi ri kha. Tam tongnai gana bisingo. Bo koisai tongo wngya. Camera stand. Sitramani. Bo mai ji, bo mai ji tongo. Bo, opa. Ang order khaima ko omo hai, omo hai ta. Omo hai kotorma, omo hai kotorma. Hwnkhe omo hai bo romjaknai, abo bisi wngsa logo ta. Abo khom khom. Microphone gwnang, abo mic gwnang, oro mic. Mic yorjaknai ta. Ang tom sokbai nai gari. Ang tei sokbai kha. Abo. se omo khai. Omo ang order khaima khe omo hai wngya ta. Omo khe kotor maya jat, abo hwnkhe bara no, abo sogwi maya ta. Hwnkhe omo bai khe sogwi khe kung sai maliya. Wana kha. Omo ba agi mobile paikhe man bwla omo hai da. Agi ang mobile kaisa paiphuru omo hai manjak. Abo khe abo khe omo hai lens sugya, abo khe single ta. Omo hai sogwi single kuno omo hai light rok kwrwi abo hwnkha. Omo light, omo khe light gwnang ta. Omo khe dam esarwi ma pai bwla, abo khe light gwnang wngkha ta. Hwnkhe obo, omo ang wngjakliya. Tamoni ang order, ang je manwi hamjakmani abo mujmaliya hwnkhe. Hwnkhe jai hok, susu sok pai kha hwnkhe tei tong khle khaisinai ba. Hwnkhe rang to already phungo khai rwkha, pay khai rwkha. Hwnkhe bwswk se markha mo? 300. 300 bwswk markha mo? 360 tega. 360 tega maro. 307 rupees maro ta. Kok kwrwi hong iPhone choli siwan ta guys, hai diba. Bai song. Hong iPhone choli siwan na. Gai, tei sara tongwi, emo se ke go video khaiba phone song no. Gai nai tongwi norok, se kare video no. Gai, hello guys. Ani hai nongnai ko camera stand bai video khai tongkha ta. Video khai phunukha nongno. Hai camera stand sogwi mani. Gai abo se ang order khaimani hwnkhe abo khe tom jono su sokpai liya. Abo hwnkhe 500 ni upor, mane 500 ni upor na, 600 kacha kachi, 599 abo. Hwnkhe abo se sokpai liya, abo se sokpai suo. Hwnkhe omo kaham no motamuti. Hwnkhe abo khe keno microphone rok tongo ta. Abo khe microphone rok tongo, hwnkhe tei light rok bo tongo. Abo khe su sokpai liya, hwnkhe tei tong khaisini ba. Hwnkhe tei su salai liya. Hwnkhe omo bai no choli sina tongo ta. Hwnkhe norok thaiching rok nukha na, ang nahana thangphuru. Omo manwi sokpaiwi ang nahana thangphuru nukha na. Hwnkhe abono norok ani thumbnail o nugwi norok sai mankha na. Ang tom bo mane bo manwi ang nahana thang tong. Bo manwi ang go khaina thang tong. Abo norok nugwi mankha na, haichingo. Hwnkhe norok haichingo ani first video norok nukha na. Ang je bono khulukmani ang wngkha unboxing khe wngkha, tamni unboxing kho. Mane je ani vlog no nai philaisa, nai je ani video no norok hamjagwi tongkhai, chajagwi tongkhai norok kisa like tei comment tei share khaina ta pokdi. Tei norok je support, je support tong hwnai, je support mansa norok khaidi ano kisa, norok ano chubadi. Nai tei nokni norok jodi se ani video no tei kisa misa mi wngkha tei kisa rok kunu jodi mistake rok tongkha hwnkhe tei kisa rok naithok khe swlamdi hwnkhe naithok khe swlamna ang bo sai tongnai nokni comment ni turuk twi. Hwnkhe abono je ani video no nai tongnai rok nokno aswk kok ani kok no nokno ang share khaina muchungo je hamjagwi tongkha khe norok kisa ani video no chajagwi tongkha khe norok kisa like tei comment share khaina ta pokdi tei je norok mansa ano support khaidi khaidi. Hwnkhe ang bo nokno nokni jodi channel tongkhe ang bo nokno support khainai guys. Hwnkhe tamo hwnai aswkno sajaknai tei kok kolok saliya. Hwnkhe onek tubukhlai bo tongkha. Hwnkhe twibo tukujak kho, twibo ba tukulai bwla hwnkhe thani bagwi. Hwnkhe tini ni vlog wngswk wngsanai guys. Hwnkhe jotono, jotono dipor kaham, jotono tata, jotono bye bye do. Hwnkhe tongkha guys.